Dyma sut mae bob dydd yn edrych i Isaac o Fargoed. Yn 13 oed, mae'n gofalu am ei fam a'i 2 chwaer fach. Felly dwi'n gofalu am 2 chwiorydd ac mam, ac fel arfer fi'n dod adref, wedyn mae mam yn pigo chwiorydd lan, a weithiau dwi'n rhoi bwyd arno, felly pryd nhw'n dod nôl nhw'n gallu cael bwyd. Weithiau dwi'n mynd mas gyda ffrindiau, ond fel arfer dwi ddim. Ac pryd nhw'n dod nôl nhw'n cael bwyd, ond pryd ar ôl hwnna wedyn nhw'n newid mewn pyjamas a wedyn mynd i gwely. Yn wahanol i nifer o'i ffrindiau, dyw meddwl am 6 wythnos o wyliau haf heb gefnogaeth yr ysgol ddim yn hawdd i Isaac. Felly mae'n gallu fod yn anodd, mae'n gallu creu ti teimlo'n unig, ond hefyd mae'n teimlad dda bod ti'n gwybod ti yn gallu helpu. Mae Nyfain sy'n 10 oed o Sir Benfro yn gofalu am ei thad. Mae ganddo gyflwr prin sy'n golygu i fod mewn cader olwyn. Fel yn y bore dwi'n rhoi y tablets i'r dad a gwneud tŷ a fel squash a helpu fel bwyta a fel pethau fel hwnna. Mae'r gwyliau haf yn gallu bod yn anodd i hithau hefyd. Mae yn fel teimlo'n hir, achos rhai amser eich ffrindiau eisiau fel fi mynd mas chwarae gyda nhw a dwi ddim gallu. Mae Llywodraeth Cymru yn dweud bod cyfleoedd ar gael i ofalwyr ifanc gael saib, byr a gwneud gweithgareddau dros yr haf. Nôl gyda Isaac a'i deulu ym Margoed. Wedi fod yn poeni am rai dyddiau anodd dros yr haf. Bydd na ddigon o chwerthin i'r chwiorydd bach a'i mam wrth i Isaac ofalu amdanyn nhw.